Uriko uraraba, murabona yuko ubu agahengwe kariko karaboneka. Hariho abasohoye gusubira mu ngo zabo kubera yuko basohoye amazi yari mu mazu n'ivyondo vyari biriyo, hama barakoropa. Ubu rero bamwe bamwe barasubiye mu mazu yabo, ariko hariho kandi n'abandi bato bato batarasubira mu mazu yabo. Twabasabiye indaro ahantu, turarindire turabe ko gahengwe kabonetse, nabo nyene tuzoheza bazoheza basubire aho bahora baba. Turizera yuko ivyabaye mwino misi agahengwe kazoboneka. Ego, turashima cane kubera yuko twararose imashine tubicishije ku badusanzwe baturongoye, kuri musitanteri wa komine Muhana. Baraheza aravugana n'ababijejwe, hama baraduhaye n'ivyo imashine. Imashine rero yarazira, mwarabona ko yagize curage. Ubu rero agahengwe gasa n'akabonetse. Murabona yuko naho gwahora ruca naha, gwahora ruca ngaha, ariko urabona yuko ubu ruri hariya, ruri kure. Kandi murabona yuko n'uyu musozi uri ngaha imashini yagize curage. Tufise umwizero yuko agahengwe kagiye kuboneka, mugabo twe dukoma amashi, dukomera amashi umuvyeyi ari we leta, ko nibi bidakwiye, mugabo dushima ko vyaje bigise icyo byafashije.